Puilano jotno khulmo phai manja phane joto media ani kijing songno ani hamjama dekha kalamda sibaya pharu ang tini press meet planning naima ke mo haise ang Tripura Idol season 2 expert committee ningi tino press meet khagan thangi tongo naro jotno saimano thangnai Tangni romoi titi risi hapangbai nakoli phaijak eba komthangi phaijak Tripura Idol 2025 season 2 angui tongmani aboni tini grand finale chini khumulungni modesteno sanja damdongni simi angani kok tongmani phiaba kasa ini kebamung tongmani bagai kebamung phaimani bagai sing tinini o grand finale Tripura Idol grand finale no sing depart khlaimar kha sing postpone khlaimar kha abo buskangni boss halo tai bufurung nai sing abo officially press meet hakaba press note hakasin official order ni kari ni bisingti sing abo no sing saklai jagnai sing saimono Tripura Idol angka kaisa sini titi disi hapungbai dakulza sini resamu hamjagnai resamu gono career sameh ni chongi tongnai kabangma sini sikla rok tongo sikli rok tongo borong ni bagai resamu ni haparo jate borok resamu baino career saman anda harmo tino sini titi di sini wansukmu sini bobodrani wansukmu titi si hapami abono nakoli sing takle beke sing Tripura Idol waini khlaijagi tongo hanbagai tinini o grand finale postpone khlaijang wai kabangma rasam hamjangnai musam hamjangnai tong kosong kha kosong lukuro abono saje phunungno hanbagai sing Tripura Idol season 2 ni expert committee ni ang norm thani joton thani na kasano phiaba norok khabaino ko krei khathene ko krei sing datingo o grand finale no sing khlaipinai sini office ni je isa se kebong tongna a kebong paithanga ke sing desa khlaipinai phiaba norok khata baidi sing norok ni media ni bisinti norok ni bisinti sing obono Tripura hastin joto lukuno saklai nam sungo as a official nginai Tripura Idol official nginai tinang saklai tongo je tini ni je grand finale engnan tongona abo postpone khlaijakha abo mothagir jakha pheba daktino ungphinai nok tawadi norok nasingi tongdi norok sini tidi sini page hayakaba Tripura Idol Facebook page tongo norok media ni bisinti sing tinabo sing daktino saklai phinai asuk sabino tini no operation orang mutaka no hambai te khulmakia